Horas jala selamat tau baru ma dihita. Sai Tuhani mangaleo damena dihita saluhut. Tatangi homma barita na ulin Jesus Kristus na pinatomu-tomu ni Nabadia Johannes. Disuruh akka Jahudi sian huta Jerusalem ma akka malim dohot halak lepi manukun si Johannes. Ai ise doho. Gabi omma di hati dakon. Ai di perhatopo do dang di porso. Di do dangau Kristusi. Gabi disukun na sidama ibana. Atong ise doho. Si Elia do ulaning. Jadi di do ma dang i au. Panurirangi doho, dungi dia lusima, dang. Dungi ninanasida mamaddo ibana. Atong ise doho, asa halusa kami akan amarsuru hami. Ahado dohonomu taringo tuho. Dungi ninnama. Suara ni nama jojo di halongona doau. Patigor hamuma dalan ni Tuhan. Songon naung nido ni panurirang Jesaya. Siapa risedo akka nasinurui. Jadi didok nasidama manukun ibana. Buasa madidihoko so manang Kristus ho. Manang si Elia. Manang panurirangi. Gabe didok si Johannes ma mangalusi nasida. Ia au ai do hudidihon. Alay nunga jongjong di tonga-tonga muna ibana naso tinadamunay. Ibana doi naro siap pudiku nahurang tamadwaw makarhari talini sipatuna. Di Betania doi masa di ipar ni ay Jordan ay disido madidihon si Johannes. Songonima barita nauli na pinatol hastuhita sadarion. Somalna ditiki hita bongo tu tahun nai baru saya dong do piga-piga sakap nang pakirimata di nalau madalani tahun nabulaki. Rupani makirim do hita satu tong saluh keluarga di bagasan hahipason. Lam gadanian akka persarian. Duli-duli dohot anak boru na sudah putar rokak dope. Makirim do asa dapat rokap jala bui marhasohotan dohot akka lan na asing dope akka dongan na hinaholongan marhite pa jahaon naung tabigi nakin dileo do tuhita pangajarion taringo songo dia madalani taon na ibaruon dilo naki di pa jahoni piga-piga malim halak lepi dohot halak parise ro maju pangi si Johannes lau manukun ise do ibana. Dia lusi si Johannes suku-suku ni marhite nama dok dang ibana Kristusi dang si Elia ibana dang panurirang ibana. Di hati dakon ibana do ise ibana sa sitongna huhut madok. Suara ni nama jojo di halongona doau. Patigor hamu dalan ni Tuhan. Nangpe nung ngatarsar barita taringo si Johannes. Jalatung masetorop halak ro madapoton ibana. Alay di bagasak kaserepo totong do ditada ibana ise dirina. Ibana ima holan suara sabingdo. Panadayo na ding gantaringot ise dirina adong jala mangulu di bagasan diri ni si Johannes. Panadayo na ding ganima pangajarion ni pajahaw salarion tuhita ganub. Pakirimo dohot akka sakap na adong dinguluta lau madalani taon na baru tung masadinggan jala uli situtudoy. Alay niyan adorang somar sakap jala makirip pita tung masaringgan ikodo prajulo sahali tatada dirita doho dinggan. Dia do hasurungan na adong di bagasad dirita. Dia do akka hagaleon dohot hahurangan na adong di ngulutaon. Unang niyan alani hagaleon dohot hahurangani gabe tarabat sakka nauli na dinggani. Tapature
Jala tapadenggan akka hagaleo dohot hahurangani. Jala tetap bori hasurungani asa tabba gugutta mangyahai akka sakap nauli. Unang tabay tibu angananga doho sakapta hape gugutta dan tuk. Melosongoni masa olo maano gabi madabu hita tu si Teres. Tabaya sakapta saguru tu gogo na adong di hita. Jala akadongan sahapor siam. Tatada diri taon ima manusia dan Tuhan. Alani ikodo totong tapangido pangaramotio doho pasu-pasu ni Tuhani diaka sakapta. Totong taingot hata nama dok. Hita domar sakap alai debatado pasauton. Songon salah manusia natinopan debata. Ikodo totong sadar hita bahwa dang lomokku dang lomot tak nasaut alai lomo ni Tuhan hidup. Atong tapatugu hapor ta asa molo jupang akka parsaulian boy lasrohata. Jala molo pero hasusaan nang parukilan dan gabi marsahit kita ala adong dototong debata nagabi pangodiata. Sayang gia ma dengan hutada debatai asa hutada diriku. Jala boy hubulus taon na bulakon doho dengan di bagasan pangaramotion ni Tuhani. Amin.